Welcome to my vlog. Magluto kita native ng manok. So adi gingisa ko mga kasanaol. So waray ko na may pakita paglunod. So adi akong pagisa. Tapos ito yan na maabot ituan nga magkuan niya ito. Magmamantika na. Amo na takpag butang yung sabaw. Taman makasanaol. Butangan ko ng tanglad, dulaw. Tapos tubig, utro. Butangan ko. So adi na. Waray pa magkaladkad mga kasanaol. So yan na, adi kaladkad na. So bubutangan ko na yan mga panakot mga kasanaol, luya, may sibuyas, tapos kapayas, tapos hulabtog, tapos bitsin, tapos asin. So amo ito mga kasanaol, paminta butangan ko. So amo ito mga kasanaol na akon pagluto ito native akon anay gingigisay tapos ipapatingka nga pagmantika. So ito na mga kasanaol makaladkad na. So okay, baga di na magiha ini mga kasanaol ito na mga kasanaol. Tuksan ko na kung titilawan kung sakto na ito ni rasa or kung sakto na asin mga kasanaol. Kulang pa, so akong butangan asin mga kasanaol ko lang ito. Kaya mga kasanaol isusunod ko na ang pitsay mga kasanaol. Pagkatapos ini pagbutang takluban. So ito na mga kasanaol, okay na. So haunon di na magihin mga kasanaol, haunon ko na. Damo nga salamat mga kasanaol it akong video. So adi na gintitilawan ko na mga kasanaol, okay na. Wow, adi budang ini mga kasanaol, adi gupang kot sabaw. Thank you for watching mga bye bye sa uulitin. Sus, magpasok.